Action. Ngiyabingelela mathonga amhlophe ngiyabingelela indlondlo zezulu. Ngikhuleke ningamangalile ngomsindo abantu abadala sisekuhambeni ke la sikhona phansi eNatal la ebengiyosebenza khona ngase ngithola ithuba njengoba bengithembisile ukuthi ngizobuya ngeindaba zomjolo njengoba bakhala abantu bathi hayi mkhulu sayifuna indaba zomjolo sesibuyileke ama relationship ke sochaza yona ke ngisahamba nayo ke intombi kaHlongwane. Hayi bengizothanda ukunibingelela nonke emakhaya nayo topic yodumo Njoloville. Sifikile sibonile ama comments. Mkhulu right? Ya right ukhathala. Yeah. Ukhathala. Yaphileka kodwa. Impilo injani yona ngaphandle kokukhathala? Impilo ikhona nje impilo ikhona. Akuna progress akunankinga. Silight. Yeah ngithembise abantu la mkhulu ukuthi ngizovela ayi kodwa igwaba abalisa ngishaya ngizovela next year. Okay singabumusha ngesikhathi namhlanje sizokhuluma ngama relationships. Spiritual child si lonely. Aku relationshipeki akujoleki. Ngiyabheda mkhulu. So I just wanted to find out ukuthi nje question yami yokuqala, are we allowed to have relationships? Why I'm asking is because esikhathini esiningi hayi man akujoleki mkhulu. Akujoleki bayabaxosha basixoshela abantu abogogo. Bayabashaya bahambe. Ngicela nje ukubuza ukuthi nje firstly are we allowed to have a boyfriend? Do you have a girlfriend? Are we allowed to have that? Yes, si allowed gogo sabantwana bomoya. Si allowed ngoba umele ukukhumbule ukuthi okokuqala isibongo kumele singafi. Isibongo kumele sivuke. And okwesibili ikhwama lezi esithathayo akumelanga zife kumele kube khona abazamukelayo thina mase sindlulile. Abazukulu abogogo bayabafuna. So si allowed vele ukuthi sivuse imizwa yobaba. Nomama bayahambe bayovusa ibagane kuke kikizwe nje ekhaya kujatshulwe. Inkinga ayikho edlozini gogo ngomjolo ngama relationship akunankinga si light. So then now my next question would be based on what you have said. With the same breath mkhulu. Why kungajoleki? Inkinga ikuphi? Is it us or I don't know man akujoleki kulonely la to a point where now a lot of people sometimes baba skeptical to accept a gift yabo because of they will tend to say ikhehla lithi alifuni umuntu ikhehla lakho malivukile lithi alifuni umuntu. Is there such? Uyazi la wena gogo ngizoxolisa nje ngomsindo nje ningamangali abantu abadala sisekuhambeni. Uyazi wena gogo kunento esinokuyenza siyabantu othathe into kusho ukuthi kunalento yabantu abanonusela abantu ngedlozi abanonusela abantu ngedlozi. Bathi idlozi alikufuna ukuthi idlozi alikufuna ukuthi ayikho yonke leyo nto leyo ukuthi ikhehla alifuna ukuthi ikhehla alifuna ukuthi inkinga ayikho elokhuza edlozini. So into ebakhona ukuthi mase abantu kumele sifunde ukulinda. Angithi kumele sifunde ukulinda sikwazi ukulinda sibe patient. Angithi mase patient sizokwazi ukulokhuza sizokwazi angithi ukuthi sithole abantu abasibekele bona ngoba uma umuntu nomuntu umuntu wakhe la emhlabeni. So kunalento yabantu abayikhulumayo bathi idlozi lithi ayikho yonke leyo nto leyo lokuthi ikhehla lami alifuna ukuthi ayikho yonke lento ngoba noma ungambathwa umkhulu ukhumbula ukuthi umbathwe ikhehla wena intombazane angeke babchintshe ubulili babo angeke futhi bakuvale. The only problem ukuthi thina asilandeli umthetho wabo noma sahambe ngeplan yabo. That is why ubona manje kunama distraction ubona kunezinto eziningi amahambo namapothoni la emjoleni ngoba wena usukulahla manje umsebenzi ungena kulomsebenzi ngoba ufuna umuntu ungena kulomsebenzi ngoba ufuna umshado awuba acknowledge abantu abadala engako manje benza ama distraction kuphike emshadweni
nomshado ugcina uphela nomjolo ugcina uphela ngoba so focus komunye umuntu awusafocusanga kuwo. Okay mkhulu ngiyakuzwa ke maybe asinakuqonda ngokuthi what is a distraction because of remember we are young firstly and uthando into efunekala empilweni. So now ngine boyfriend ngamukela ubizo how sekuthiwa boyfriend amayisafuneki into engifuna ukuyazi mkhulu angazi noma impendulo yalokho nayo na kwenziwa yini ukuthi siyekwe sithandwe ngithi mase ngamukela ubizo lolu uthola ukuthi manje sekuthiwa hayi cha lo muntu wakhe asimfuni thina. Understand ukuthi ububhlungu baleyo nto leyo ngoba lapho ngizoba nama options ayi2 kuyimi nje nguzane ukuthi how angeke ngizothi ngiphushe i13 years nomuntu impilo yami sinama plan nalomuntu lona manje sekuthi kwenzakala ukuthi ke ngemonth ay1 ngamukela ubizo sekumele manje ngilahlele yonke le 13 years for into manje esanda kuqhamuka. Or you understand so the question with that is why? I don't know whether you've got the answer for that, but why abogogo bayizinto ezibhlungu kanjalo nje? Uyazi ake ngibeke kanje impendulo yakho nawo ake ngibeke kanje obokubheke most of cases ne izinto zakho ivalekile ziyaqala izinto ziyabheka bese ke kuyathunyelwa bathi hayi wena nobiza kuqala ehlanu uthandaza le minute uqala nje ukuthandaza uyaqala uba nenkinga angithi nomuntu wakho angithi eParliament sisa recognize mele uzibuze wena ukuthi why mina mengicela impilo basusa lo muntu you understand so yabona into kumele siyazi nabantu into kumele bayazi ukuthi idlozi angeke likubusise usendaweni errong yabona angeke likubusise uhamba nabantu abawrong angeke likubusise uhamba nepartner errong you understand before bazokubusisa abaqale basuse la duze kwakho abantu abathandayo angithi bazosusa abantu abathandayo angithi la duze kwakho that is why thola sikathini esiningi basusa nefamily so yabona into kumele siyazi momntwana edlozi kumele ube patient okokuqala awazi ledlozi lizanani phe kwakho angithi obvious liza nencebo but idlozi lona libuka ngale wena ongabuki khona ukuthi lo mntwana mesingamvulela lencebo lo uzombulala yayibona lo uzoba nomona ambulala and idlozi angazi ngizothi idlozi selfish or linjani yabona amakula ne bazongixolela uma ngithi amakula mhlawumbe ngikhuluma kabi yabona incebo yabo bayibambe between bona Indian yes bayibambe between bona angeke Indian ishado omunye umuntu you understand bafuna ini wealth yabo igcine kubo so nedlozi nalo lenjalo if ngisebukhosini mele ngithola umuntu osebukhosini ngayithola le so thola thina labantu esibathandayo abangafunwa idlozi ngoba idlozi line future nawo I understand leyo and into kumele futhi si understand angeke uzuzwane nomuntu onganabizo oqala ilo angeke ongasuka uye kuphi uthola umuntu le minute uzazi wena ukuthi une calling nalozo zeduze kwakhe kushele noma lozomshela nalo wena omthandayo unobizo I understand angeke umthola umuntu onganabizo so idlozi lela yenza lento la ibalance manje into iselekithi kuphi enyameni. Okay mkhulu ke ngicela ukubuza umuntu umuntu osebenza ngomoya uyakhethelwa na umuntu umlingani wakho wayumoyizela uyakhethelwa na uyakhethelwa khokho uyakhethelwa ingako kumele uqale phambi kokuthi wenze izinto idlozi lakho libe lihlambulukile yabona kune story nje engizosikhuluma nje sincane ngami angithi sabantu njengoba usuthi siyanga angithi amagazi ayashisa kufike ipoint ukuthi ngifuna manje kuba nginomuzi ngiwani kushoda umama la endlini ngokucabanga kwami kwasemhlabeni nangokuthanda kwami ngimthola umuntu istory sakho njalo esami leso
ngimthola umuntu mengimthola umuntu libuye ledlozi lithi akusomakoti wethu lo owethu yeza hayibo uyayibona lento lithi lo akusowethu ngahlala naye kodwa akukho ozokwenza between wena naye yana ngikhuluma ngento mina yeminyaka ngithi ngihlale nalomuntu 4 years uthe la sokuzophothula 4 years uqale 5 years baza ngamandla manje bathi asimfuni lo akusomakoti wethu yabona mise baqala bayangibonisa manje izinto azenzayo you understand senginokumphupha angena ngewindow nokumphupha enzani ngibona ukuthi uyaganga and ngitheme ngiqinisa ikhanda ngithi phela manje nawo umuzi nani nithi manje ngifuna ukungithatha ningise kuphi uzosala nobani lo muzi bathi kodwa simfuni owethu khona ngitheme ngithi ngiqinisa ikhanda kwangena abantu ngebhanga bangithathela imali yabona basho bathi sizokubulala susa lo muntu ngamsusa bathi wethu siyamazi la bafethu idlozi lakwazi ukukhethela umuntu as long ukwazi ukubekezela okwazi ukulokhuza lo enginaye mhlambe ngimazi 10 years ngingakaze ngambona baloko bafika bathi nangu yonke into structure yonke into bathi nangu wethu yabona bathi ungakwenza kodwa nangu wethu ngoba angithi idlozi la prepare umuntu liletha nomuntu futhi okoqala nje abalizokhethela umuntu likulethela umuntu ozokwazi ukuthobela umuntu ozokulalela uzoqala uthi ngizilile akwazi ukuthoba azokwazi ukuhlonipha Nkosi meka kuhlonipha uhlonipha ini idlozi angithi angeke azaba ngumsindo ekhaya so lo wena ozilethela yena yilo ozokumela ngeenyawo bangumsindo enzeni owakho ke lo zodistructor idlozi and njengoba likhethela idlozi ukuthi melingakhona ukukhuluma kimi likhuluma kuye angithi manje siba nezithi thothi kimi abantu bayafika abangitholi bafike kuye ke bakwazi ukudlulisa imessage kuwe kodwa lona lakhethela futhi ke angeke likulethele umuntu ongamazi uzomphupha loyo muntu uzothi umbona usho ukuthi hayi manje lo muntu ngathi ngeke ngambona. Okay mkhulu ke angicela ukubuza ke owakho wahlangana kani angithi uthi umphuphile yes angimphupanga ngomletha ngevision angithi ukubona kwethu asifani okay yeah well yes that's true mabaloko babhizi bamveza over the years lezo mphupha ngazo and then finally masokuthi manje naku ke seniyahlangana nahlangana kuphi usho ukuthi before ngizohlangana naye ahambe baloko kwamletha ngikhuluma ngento yeminyaka njengoba 10 years angithi bese ke kufika isikhathi sokuthi yazi mina sengikhathele lokhu ningitshela ngomuntu and understand that time sengisengile sengihleli ngiyi1 baloko ngithi hayi mina sengikhathele manje madoda kwafika isikhathi sokuthi kumele ngise abantu emanzini bengisahamba ngemoto ebovu ungakahambi ngale ngihamba ngayo manje bengithi ngiyayistarta le moto ayidumi ngithi ngiyayistarta imoto ayidumi ngithi kule insizwa hayi asokhen madoda asambile sizofika kodwa la siyakhona hayi sami bathi bangitshela bathi no lo muntu ozohlangana nazo hlangana naye emanzini ngabuza mina ngathi amanzi maphi ngoba ngihlangamba wonke amanzi yonke indawo le kwamapha amanzi ngizombona kanjani mina nithi emanzini uyayibona into sometimes imosokhathele ukulinda and mebaloko bakhuluma ngomuntu ongamboni uzijela ngathi sengiyahlanya la ngathi uzohlangana naye emanzini so ngalelanga ngizohlangana naye kwafika lezo insizwa sahamba yabona mesihamba emanzini mengizoyehla ngembona i-distance ne maybe 5 meters mengizoyehla nje emanzini uguqile lapha uyathandaza ngimbona ufaka impahla ezimhlophe ngihamba nazo le insizwa ngitshela le insizwa ukuthi yazi lo muntu lo ufaka impahla ezimhlophe uyathandaza siphume ngapha singamphazamisa mengithi ngibuyisa amehlo ngithothi impahla akasigqokanga ufaka uphethe into yangazi lapho noma yini emhlophe uyibeke phansi uhamba nomntwana so ngokwe-vision ngibona la ukuthi bese ngibuya ngokwe-vision sengichaza ukuthi ngokwe-vision umbona afake white okay mase ubuya ngokwenyama ubona ukuthi hayi cha i-white ayikho akayigqoka uyibeke phansi nyehle bese ke sengithipa lo mntwana ahamba naye ngithi tshela lo muntu afake impahla yabona ezimhlophe yabona phezulu noma iduku noma isiphika la phezulu ngiyandlula ngithi angifuni ukumphazamisa kanti uyangizwa meka ngizwa athi ngithi hayi thatha into emhlophe ifake la yabona mengidlula bathi hayi uye kumakoti wethu uza kulinda ngithi mina kanjani manje hayibo kodwa ngisandlula ngakhuluma naye bathi hayi uza kumela angeke ahambe mina aqeda ukuthandaza sebenza wena lapho uqeda hayi ngisebenza ngempela mengiloko ngithi ngiyabheka wona umuntu umile ngithi nyoke ngizwekela yazi khona lento ekuthiwa i-danger vu
ukuthi wenza ungakholwa. Yeah. Hayi ngithi alright hayi. Ngathi uke wayibona lento le. Hayi yenze ngempela ame ngiqeda ukusebenza ngiye kuye sixoxe ke sidlunga umdlulelo umoya ngimchazele engikubonayo acela amafoni nami hayi ngimnike nje ngedoubt ngithi hayi sizobona mengifika endlini bathi uye kumakoti wethu ke lo uzoza la ekhaya azohlola ethi mina bathi uzoza azohlola la ekhaya uye kumakoti wethu ke lo ngithi hayi ngikanga ngami. So wena at that moment umkhuluma umile ukhuluma naye yena makakhuluma nawe leya vision owawuyibona 10 years beloko bekukhombisa was it the exact same person akusukuthi mhlambe khona iphuthe la yenzakala. Yazi ithi ngicacise kanje bathi ngizohlangana nomXhosa. Okay. Ngoba kunekhehla lami la kaXhosa. Alright. Ngathi mina eMxhosa ngimfuna ngizomxolela. Ngathi bayongena lo muntu. Ngathi lo muntu uzohlangana naXhosa wakithi Nkosi yami. Athi stripe ishape bamveze short hair yabona yonke into. So ngithe mengikhuluma naye ngabona ukuthi hayi man nangi lo muntu. Because bathi stripe uzoba ishort hair inenwele encane. Bathi babuye bangitshela ukuthi awusagileka. Mina lokho bakhuluma bathi awusagileka. Basamgila la khona kodwa uzoza. So mengikhuluma naye ngiyabona ukuthi hayi man nangu lo muntu. Yabona bathi khona lento ukuthi umuntu umbone bese uyangabaza ukuthi hayi akusukenza usukela umntwana womuntu kanjalo. Yena manje uthini kuwe mkhulu? Because ngiyacabanga ukuthi mhlambe if ever wena kuma visions bombona maybe naye kubo bebembonisa. Yes bebakhuluma vele ukuthi hayi nayo yakuphupha kodwa ukuthi asikahlangani angithi washo ukuthi hayi nayo sengisho ukuthi manje njengoba senihlangene masenibhekana lapha emlanjeni meet me at the river na kutsatsa tada nangu sekafikile lapha ikhona into awayisho mhlambe yena eyabonisa ukuthi there is a connection and uke wakubona previously before. No into emanzini akukho ukukhuluma. Emanzini sakhuluma saqeda kwathi le minute angena endlini ejardini mekangena ejardini ngoba khana asho ukuthi hayi man ngeke ngangena la. Yabona ngathola umkhulu so kunenkonzo la ekhaya kunenkonzo. Athi kunenkonzo ngithi yebo kunenkonzo athi ngeke ngangena la ekhaya ngeke ngabona ukuthi ndenekeke yazi futhi umuntu wesifazana angeke avela ukukhuluma. Aloku angifupha but asaba nje ukukhuluma baloku bangitshela ukuthi hayi uyakuphupha ebusuku uyayenza ukuthi bayaxoxa bakube ebusuku kunje into enjengale. Okay mkhulu hayi ngiyakubona ukuthi hayi ku right uyadlowa man mawukhuluma ngale story mayeke nceda thina kozaneleke mkhulu. Yini impawu mhlambe ekumele ukuthi uyibheke mawumuntu omoya if mhlambe ufuna umlingani? And also is there a process mhlambe ukuthi ngibacele umuntu mangibona ingathi akekho or akezi or kwenziwa kanjani because of siyasaba ukukhuluma ngomjolo ebantwini abadala. Siyasaba ukuphahla sicele kulamakhehla ukuthi mawahamba ayofuna insizwa ezokwazi ukuthi ime ikhaya lime liqonde. Ngoba I think masithatha sibeka manje nje emhlabeni angeke ngifike kumama noma kubaba ophilayo ongizele ngithi ngicela ningincede ningilekelele man ngilonely ngicela ngiyofunisa umuntu yabona into ezinjalo. So uyacelwa naye emakhehleni umuntu kubo gogo nabo ukuthi ucela ukuthi ngicela ukuthi ningifunise umuntu noma kuyisono ukwenza lokho na. Alikho ihlazo emsamo. Ngoba labantu bahleli kuwo. Okay. Umuntu uyamcela ngoba nami kuze bakhulume kanje benguqa ngicela. Okay. Ukuthi nyoze ngiguge kunganamzukuru la nyoze ngife kunganamzukuru ngicela umuntu owenu. Yeah. Angithi ngaba mocelo yasho ukuthi ngicela umuntu wena ozonhlonipha aniphathe kahle. Uyamcela umuntu bese ke soyalinda. Angithi and ukhumbule ukuthi kunedlozi elibi. Yeah. Mokunedlozi elibi uzothi mocela bafike masinyana umuntu ubona ubukhazikhazi ubona imali ngoba sesithanda imali ubona impilo yakhe kanti akusuye uyandlula
uyayibona leyo uyamcela umuntu noma somtholile uyahamba futhi uyombika emsamo angithi engakahlangana uyambika futhi uthi insizwa kabani kanje ithi futhi kwakho ubuhlobo la ekhaya manje ngicela ningibulele abantu abadala bazokuhambe bakumbulele mokuuye uzohlala and nawe if unihlangana naye uzoconnecta nomoya wakho. Okay mkhulu. Alright manje ngeke ngafunda esinye story. There was this lady ne wayeshadile for 25 years I think kuthi nje kuthi wagana emncane kwatholakala ukuthi vele uyinto ayaziyo nomyeni wakhe ukuthi usisi unobizo. Hayi kuhambeke fast forward the years amkela ubizo lwakhe usisi ngoba bese umoya somhlupha. Uthe makaqeda ukwamkela ubizo I think a few months later wa divorce. Because angeke sikwazi ukuthi singene kakhulu eindabeni zabantu sibuze, but yena wathi maka commenta wathi akusubizo olwenze ukuthi a divorce kuyinto ekade izoyenzakala ekhaya kwakhe. So ngicela ukuthi ukhulume nomuntu le othe makamkela ubizo lwakhe kwadivorcewa othe makamkela ubizo lwakhe abuya lamakhehla lawa athi le onayo boyfriend asifuni thina for ama reasons ahlukahlukene. If you retaliate ngithi mina hayi umshado wami angeke nje uwe ngendaba yokuthi nakho ngamkele lokho, or angeke nje ngize ngiyekele boyfriend yami because of ngamkele lokho kudala siphusha nayo. What happens to a person owamkelile? Ngikhuluma ngomuntu owamkelile umsebenzi, bafika kuye bathi asimfuni partner lo nayo, whether you are married or you are not married. What happens ku spiritual background lapha ya kulabo gogo lapha? Yabona lapho ne kuba izinto eziningi. Yeah. Ngokunye kaya kube nomshado ukuthi ushade kanjani. Ngoba izinto zihamba ngesiko. Yeah. Uthola ukuthi wesikhathi eminye umshado ayiqedwa ubizo njengoba shiqedwa yinosiko angithi nokuthi usiko la yenzwa laphelele ekhaya waphuma ngendlela ngani wabikwa ngokwendlela nesekelo uphume kuso umsamo okuphahla uphahle ngendlela eright angithi and then ukuya phambili njengoba ngisho ukuthi sinokuyifunela umuntu wethu ake ngibeke kanje idlozi lafika ukuthi yabona bongathatha lobizo singakwenza amandla ukuthi uthole imall own imall own ama truck yabona uthola ukuthi abantu bayabheka ibackground yalomuntu onayo bayantula yayibona umsamo wakhona ukho right nabo abekho kulezinga kuyo obvious bazokususa because uzodla umcebo wakho you understand because enye into futhi eceda indaba yobizo abosisi kakhulu baya kakhulu ku ngithe insizweni umuntu athengele umuntu imoto yabona for ukuthi amkhiphe angithi yabhadalele rent amenzele yonke into leyo nto icanula idlozi yayibona lento ngoba wena sokhipha incebo okumele ngabe uyaphila la ekhaya uyisa komunye umuntu onganasizo kuwe uyayibona leyo nto ngoba omunye thola ukuthi ngokuhlangana naleyo nkinga thola ukuthi omunye unebusiness ngimphakamisele ibusiness ngiyenza ibusiness iphakame bese ke sekalithatha iboyfriend abeka upfront I understand leyo bese kayabuya athi mkhulu ibusiness alisalunge ngithi phela silirana umunye umuntu alirana abanikazi balo bahlehlile jo isimo so engathi abosisi bangama nathi insizwa singama ku position edlozi lithemba idlozi ayikho into engeke iziyenzeke. And then number 2 njengoba ngisho ngendaba yobizo uma uyikhethele wena loyo wakho bona abafuna wabo ngoba okoqala kumele ubheke yabona kudala mesibuyela kudala komkhulu bothi mofika uzohlola enyangeni noma kumthandazo umkhulu uma ungamtholanga bothola ugogo angithi asemsama sebenza basebenza boyi2 uma ubheka izinyanga zanamhlanje othi izinyanga kodwa umayi 1 kodwa unenkosikazi so ubizo lalo muntu liyapi
umsebenzi wakhe uyaphi yabona uyanyatheleka ingakho kuzoba ne distraction so mebaqokela umuntu ukuthi nizosebenzana niyi2 angithi nisebenze niyi2 ukhumbula ukuthi mangabe ngisebenza mina mokuza umama angithi angeke ngifike endabeni zomama kumele ngibize umuntu angithi umama wasendlini ngithi mama wasendlini ngicela uattend umama nawe usebenza kumele ubize mina so kumele sisebenzisane mozosebenza u1 vele izophela umshado so mebaqeda umshado basuke bazibona ukuthi hayi nango wethu esomela ngoba ukhumbula abanye abantu kakhulu baphethe nobuholi angithi ukuthi uzohamba vula inkonzo ngale sikhwama angithi uma mfundisi ufaka umfundisi angithi meyazi bazomkhethela umfundisi ozorana yonke lento iphakamiye phambili. Okay, so answer yakho what I'm gathering ukuthi thina sifuna ukuphikisa because of sifuna type ayina type why yazi idlozi gogo idlozi alina type idlozi libheka inhliziyo okay libheka inhliziyo alinandaba ngefashion yana sona libheka inhliziyo umusa ubunene bakho ngoba ungabheka itype ulandeliyo lobhoni kusasa ikudlise kubulala ifuna amafu uyayibona leyo yelo bhoni kusasa so hleli la endlini uphuma nawo nemoto ngaphandle akakuhloniphi yana konke bese ngibeka nje so bona abafuna umuntu ozokubekezelela noma ugula uzohlala nawe akunese umuntu onomusa umuntu onesihawu umuntu ononembeza umuntu abazoxoxa kuye ukuthi nencebe iphakame kuye uze ngoba phela ipurpose edlozi ukukhuphula iwealth yakhe ukhulisa ingane nebanye manje muzofuna wakho wena type yakho uzothola le type yakhe ezokushaya every day ufuna imali ngenkani mebuya le mali ekushaye so lo muntu akusomuntu wakho. Okay, so mkhulu ke asibe nje ne discussion manje without even answering any questions or posing any questions to you. So into engiyibonayo ne, you will correct me if I'm wrong. The moment uthatha ubizo and then unalo muntu naye, let's say mina nginomuntu, okay, let's say mina when I started la kulo bizo I had umuntu mina engangizwana naye. And then I think 3 months or 4 months before ngizokwamukela ubizo lwami kwaba nje ne silent treatment ngisho njalo. Yeah, I would say that azange kusa relationship heka yabo mkhulu. And into engayinotice ukuthi with the past relationships uyazi inhliziyo ibabhlungu phela iheartache ayidlali kanjalo phela iheartache yabona. So yeah, 4 months before ngizothatha ubizo savele kwathula nje kwazithulekela nje and ngaba nalento yokuthi angeke futhi ngibuze ukuthi kwenzakalani. Like I felt ukuthi I'm just tired for that ukuthi ngibuze lokho yabo. So ngathi mase ngamukela ubizo ke hayi kwahlukanwa ngempela kwabonakala ke manje ukuthi vele hayi ipower couple iwila isekho. But ngathi mase ngiloko ngingena deep with spirituality and then I had dreams and visions ukuthi hayibo lo muntu bekade ngithi nginaye siyakha yabo ngoba the first dream kwaba khona ugogo wayekhona wathi yiyo na lento ubuyifuna mabathi awubangibonisa ubrothers negigaba zakhe ngeke ngize ngizinabe la ku video yabo. So manje mkhulu mina into engibonayo if ever maybe let's say unomuntu uba nobizo uyalamkela kuba neinkinga eparadise, there is something lo muntu wakho angayilungelanga kuwe and the idlozi or abantu abadala they don't want to be compromised. So well-being yethu it's more important to them than ukuba ku relationship. Am I right? Yeah. Because that is what I've realized njengoba ngiloku ngibusy ngila kulento yomoya ukuthi noma ngabe akusi boyfriend per se kunokuba nje khona ubungani i-friendship eninayo nomuntombazane enanikhula or nanibambisene iveli phele and baqala bayiqede before bazokubonisa ukuthi why iphelile ane. So izinto ezinjalo bazokubonisa because of abantu abaningi ngiyacabanga ukuthi siku denial bayakhuluma labantu laba
bayakubonisa ukuthi this is what we do not want from this person. Uyasicompromise uphinde uyacompromise behind your back and you are not aware. Yiko namhlanje uthola ukuthi noma siqinisa ikhanda sithi siyaqhubeka nalabantu kulapho ke basilimala khona yabona. So umuntu obukele namhlanje hayi ukuthi ak relationship eke ngiya relationship eka kahle kahle yithi esenza ukuthi umjolo ungasebenzi because of sizofuna ukunamathela sibambezele kulento le. Although so ubonile, because I would always say umuntu osekambulekile you shouldn't be crying over ukuthi boyfriend ayikho because of iqiniso laziwa uwe ukuthi why namhlanje ngekho. Angazi noma ukhona ofuna ukufaka nawe namkhulu like ukulo. Yeah, kusho ukuthi yabona kuleyo lokhuza wona gogo. Idlozi into eclean. Liclean idlozi. Once uqala futhi ucleanse abantwana bomoya into kumele bayi-understand. Once uqala ucleanse alisafuna ukungcola. Yeah. So ukhumbula ukuthi menzohlangana ngomzimba angithi in exchange ini lokhuza umjuluko. Umjuluko amaphoza ayavuleka uyangena. So if wena ucleanse partner yakhe engacleanse automatically uzongcola. Obvious. I understand. And I told you sometimes une partner ayiziphetanga kahle. Angithi iyavuka yalala. Iza nokungcola kuwe izongcolisa ledlozi. So idlozi izoyenza lizo-end up lizovala inama feelings. Akoqala aqede nenhliziyo. Angithi bese kuselidala ini ukuthi inhliziyo nilwa so that uzokwazi ukuhlukane nalomuntu. Because ini akayiphethe kahle. Uyayithola. Uthola ukuthi omunye umuntu wena suyaqala uyawulungisa umsamo. Unaye nifuna ukuya phambili. Yena akawulungisa umsamo umsamo kuba uvalekile kunobuthakathi kunani abalandeli isiko akagezwa abantu mebashoniye umoya kutshoda hayi mina ngisindisiwe hayi mina ngizenzi lezi zinto so mohlangana naye nizohlukana vele you understand because uzongcolisa idlozi so esikhathini esiningi liba kanjalo that is why uzothola ukuthi mozana nomuntu basheshe bakuphuphisa yabona mase bakubonisa ukuthi lo muntu uyagaba lo muntu ukuthi basiza wena and bona basuke sebemsusile already basuke enhlelweni sebamrayithe off you understand because manje lo muntu uzoyenzana uzoza nokugula kuwo that is why uthola esikhathini esiningi abantwana bomoya kakhulu i-AIDS isafika ingculaza ayibulala bona kakhulu you understand so bona baqeda imizwa into engizabatshela nje abantwana bakamoya ukuthi once wahlangana nepartner wezwe imizifo ayekela suke khona into errong ungaforce ukuthi uzofuna imbiza amaphilisi ani yiba abaqeda imizwa and mase ngiqala nhlokana sokuthatha idlozi over wena sokumele nje uthathe urelax more relax ake then ulalela idlozi lakho lizokulindela kumuntu oright and nale ndaba yesex wayubheka le but mkhulu iMaslow's hierarchy ithi isex is a need so senze njani no yabona njengoba ngiveza la ngifuna ukukhulisa abantwana abakamoya nokuzwa la kuma platform social media platform bathi isithunywa sifuna isex idlozi alifuna isex umkhulu akafuna isex which is into wrong you understand into wrong leyo khona omunye umama nabanye nje ngiyaba sizodwa khona omunye umama ngiphatha kabi lo muntu waya bamsiza ngokubungoma bathi aphathe from umuntu wakhe alale ekamereni lakhe umuntu wakhe alale ekamereni lakhe ngikhuluma ngendoda ngikhuluma ngeboyfriend indoda nomfazi and then mekafika kimi bese ngiyazibuza ngithi gogo ungahlukana kanjani ngamakamera nobaba wasendlini uyazibona ukuthi umshado manje uyawo athi hayi mkhulu ugobela uthe ngithi ayikho leyo nto nonsense hlambululo uhlangane nomuntu wakho I understand because uyikhiphe ufuna amanithi khona into esokumele siyazi inyama ifuna imfanelo zayo okwenyama umoya ufuna imfanelo zayo so isex ayinankinga edlozini unesithunywa unomndawo nani kodwa isex iyafuneka ufide inyama because inyama mina inkanuko yayo angithi ungayifidi umoya ngeke uzwele I understand so ukuthi ngamanye amagama we need to balance yes lezi zinto zoyi2 ibalance zoyi2 so into eyinkinga edlozini nakhokho into eyinkinga engizoyiveza namhlanje ismell
Esani mkhulu. Esayo lo umuntu se coffee. Khofoloza. Ismell kuphela into abaxabane nayo. Ukuthi nenzani emakamereni abanankinga. That is why bona umsamo ongaphandle. Angithi ukuthi moqeda ukwenza lokho kumele ugeze. Angithi mogeza sokubulala ini smell and then uye sopholile kuwe and then uzoba right. Ukuthi bowenzana abanankinga. So but if uzongena uqeda uvuka ngapha embedeni songena emsamo uyophambana nabo emnyango. Ukudelela lokho. Abaphuma bathatha amacansi bayahamba because babalekela ini ivumba. Yayibona. So that is what moqeda ukuyenza lento iba nento yokuhlambulula and enye into futhi abantwana bakamoya angali izindla ayifani. Thothi khona umunye usaqala ngithi ukuyiphakamisa lento. Akazama ukuthi mekayenza ikhona lakhe leli angalibeki ku bathroom yakhe. Angithi azama ukulibeka khona ukuthi mekaphuma la uya khona angabuyi nalomsindo walapha ngaphandle idlozi lizodeda. Ukuthi azama ukuhlonipha leyo ndawo then kuzoba right. Okay mkhulu and then ilo so now mele ngiguqe phansi ngicele uyacelwa umuntu angithi kakhulu uyacelwa so into yenza ukuthi sibe single yini ukuthi asiceli asikwazi ukulinda nokuthi asilaleli mhlambi if bayasho ukuthi loya i red flag angithi bayakuvezela yabona idlozi wansi la kuvezela umuntu wakho kudala umuntu yakanga phuma kuloyo muntu but inhliziyo isazosala kuya ngithi kuzoba buhlungu but ingcono uhetheke kayi-1 udlule nokuthi uhetheke every day and then umuntu uyacelwa gogo kakhulu umuntu uyacelwa oguqe lapha if kuhuye bazomlungisa naye umqondo akwazi ukuthi akumelanga niphambane ngendlela wazi naqala naphambana ngendlela ukuthi loyo muntu akusowakho and manje moloko bambelele lapho udelay isikhathi sokuthi uthole umuntu wakho. Okay so mkhulu ke let's say ke okwamanje abakamlethi ngimcelile ngithole ukuncika ku right ukuthi ngithole lo ukuncika nje wenze nje but lokuhlambulula ucela ubika ngithi ukuthi angisalinda umuntu abantu abadala ngisokuthi idlozi kumele ukuyitshela ukuthi phela sisenyameni siphila kwenyameni yabona ngeke uphile ngokwangale ngokomoya uphila la uzokwenza kwasemhlabeni understand ukuthi siyeyo kwasemhlabeni esikwenzayo inkanuko yenyama angithi kodwa ngisalinde nina ukuthi manje ningiphoweni lo angisho ukuthi obeni kodwa yini enizomregister ayimini nakhona if bayamsusa suka kuye. Okay and then in an instant where ngi-invited emshadweni or wherever ngifike ngibona ukuthi ayingathi brothers ilihlo lami nelakhe liyalokha si right am I allowed to go naloyo muntu if you comfortable but it doesn't mean ukuthi loyo muntu sokowabo if mina ngicomfortable if you comfortable angithi manje mkhulu ngitry ukuthi izinto manje ngithi mele ukuthi siyikhulume zicace ba ukuthi it's not wrong as long as I'm gonna take precautions on my side. Okay multiple partners ngishaye 2 ngishaye 3 kodwa mkhulu kukhona unfair obukhona because leyo nto le yama multiple partners uzongicorrect if ngi wrong why is it ngathi it only applies to women amadoda esikhathini esiningi are not crucified ngaleyo ndlela mangabe unabantu lapho gogo ngangena emlomeni isiko kudala ngizothi umkhuba noma yini kudala ngoba ukhumbule wena kudala kwakuthiwa mangabe unentombi maybe more than 2 kube negama lokuthi uyisona angithi uyinsizwa uprove ubusizwa bakho angithi and then mangabe uyintombazana onaba nama partner ayi2 ubizwa elinye igama angithi elibhlungu lelibhlungu you understand so ngokwesintu akukho allowed that is why uthola ukuthi isithembu angithi isithembu samadoda kusesaba umama I understand so ngokwesintu and nawe nje obombethe umuntu esifazana ombethe izalukwazi and izalukwazi zinani zinani sinamahloni angithi siyakwazi sinamahloni ukuthi manje mosothatha bafaka lapha so yabalulaza and ululaza nani nelikini nesibongo sakini ukuthi hayi ingane yalapha ayiphethe kahle into so akho equality la hayi cha okay and then in terms of umuntu ophumile nekhaya wahamba wayoshada waganwa amkela ubizo and then kutholakala ukuthi hayi man
la shadele khona nezibongo zakhona mana azikho sharp. Uma kunjalo usuke kwenza nizoqalela phansi nilobolane noma kwenziwani? Kusho ukuthi ngoba into enzakalayo leyo imvamisa yakhona ngoba into ebalekile isekela ngithi isekelo somsamo angithi that is why uzothola umunye umuntu bathi bangamadlozi so if uza la ekhaya uzogana la ekhaya isibongo ongasiqondi loyo mshado angeke uzoregister because uzobe ubike kumuphi umsamo osimsamo mibili uzobe ubike kubani uzothi mawuvusa loyo muzi uzovusa umuzi kabani that is why uzothola isikhathi nestingi the most insizwe ezinye azinabo makoti zizeyishona yini ukuthi manje yothiwa yebo uzomletha lo muntu uvusa umsamo yobiza abantu loyo muzi yabona uzothi mawuphahla ubize bani so kwenza ukuthi mangabe nishadile ngale ndlela okushadwa ngayo la ekhaya yothi musokufika leso sikhathi bazohlukanisa lo mshado because uthi manje umama ubuyele kubo ubaba sala lungise ilikuba sala lungise isekelo somsamo uzazothi mekabuya ubuyele pheke umsamo ngoba ukhumbula ukuthi kumele kube nezingane so le ingane sizobiza ziphi isibongo okay ayakuzwa mkhulu because of I think futhi kokunye lapho ngoba kuya siyathanda man ukugxeka ubizo kakhulu into nezenzakala empilweni uzothola sebethi since wena wamkela labantu bakho nala ekhaya angisatholi nezimfanelo phela lapha eParliament why abomama abanomoya bangafuni yabona lapho kuba kabili kuba kayi2 and leyo nto esikhathini esiningi ayikho right because mone partner mele uyinelise kuba kabili omunye uyayafidwe angithi ikakhulu abelaphi ukuthi mosothathe lobiza kusamelanga wenze isenzo kusamelanga wenze ucane bese ihlala ekhanda leyo nto leyo akhohle ukuthi ubaba unemfanelo zakhe angithi njengomuntu angagcini manje sekaphuma efuna ngaphandle awulanda ugula ngaphandle ukhona understand omunye umuntu kusuke kuyinto ekuye ekhanda yabona okumele ayisuse yena kuphi ekhanda I understand leyo nto le angayibeki ekhanda yabona and then okwesibili kuba yibo abantu abadala because yaye kufika isikhathi sokuthi mhlawumbe ngale sikhathi mofika kusombethwa amakhehla bafuna ukuxoxa nawe basafuna uclean you understand ngoba bengithi ngiyakubamba ukuthi imizwa ifile that is why bafuna umuntu ozokunderstand umuntu wabo because umuntu ozomjoba wena nje la estradeni angeke akunderstand ukuthi manje sekuvaliwe eParliament yes but lethwe yibo uzo understand ukuthi hayi sokufikela abantu uthinga umyeke into enjengale ngicela ukhulume nabo sisike laba angithandi abantu bayayimosha mkhulu into ye spirituality kakhulu because of a lot of times mawuba nama conversations with people you will get ukuthi kukhona abantu abasebenzisa ukuthi umuntu unobizo unabantu abadala athathe leyo nto ayoyifaka endlini sekumele kuphilwe manje ukuthi hayi lo unobizo hayi lo uyabona yebo into enjalo so ngicela ukhulume nabo mama nabo baba abanobizo ukuthi endlini umuntu kumele ayiphathe kanjani uganiwe unomuntu ku-relationship mani ba happy phela inkonzo yenza kube mnandi mayingekho kuyaliwa ifana nemali so kukhona abantu nje abanezinto ezingekho right abavika ngalento le yalobizo lolu yazi lapho gogo sesivala into engihlale ngitshela abantu ngizoqala ngami uyabona mina njengoba ngiyinyanga ngomthandasi ngisebenza abantu abangani bami engakhula nawo bangazi ngalendlela engazi ngabe ngingena abafana Venus babona obafana umngani wabo umakhelwane ubona umakhelwane ijita yabona abashana babona umalu you understand into enjengale ukuthi ababona inyanga so mongena endlini nomuntu engizwana naye akabona inyanga noma umthandazi kodwa ubona isithandwa sakhe you understand so engakusho ukuthi okwasemsamo kuphelele emsamo akuthi mophuma esigodlweni uphume kuhuwe you understand abantwana bakhe abangabona inyanga abantwana bakhe abangabona isangoma abantwana bakhe abangabona yini ugobela kodwa babona ubaba you understand nomama akathi mengoqhamuka abona isithandwa sakhe umuntu wakhe baba abantwana bakhe kodwa akangaboni ini isangoma so lento kumele ukwazi ukuyibalance ukuthi mosedlozini usedlozini you understand mophumile enyameni usenyameni kuke kuphunywa nje uma engaphandle ukhulume nebhola nabangani bakho ngixoxa nje ngebhola kube normal noma
sofikela ngoba khona enye into eyinkinga sithi sahleli kancane umuntu sekayabhodla khipha isikhwa uyayibona leyo nto leyo into engekho right because la asikho edlozini sihleli general sayixoxela general okwedlozi kungani if ubona ukuthi khona ukubonaka lo muntu umcele eceleni yabona eceleni ukhulume naye futhi angazi mina ledlozi elihamba likhuluma noma kuphi elihamba libhodla noma kuphi yiba nelimit uhlonipha abantu bakho because idlozi likhuluma endlini esigodlweni you understand nasesiphaza mina ke yabona since kule minyaka sezingaqala nje ungena abakaze bangibona ngesiphaza ngifaka ibhayi you understand not ukuthi ngiyayifihla nginezelani ngihlonipha umsebenzi wami nabantu abadala ngoba mkhulu noma emsebenzini ufaka iuniform angithi mawufuke ekhaya iuniform sochayisile uyayikhulula uyibekele eceleni ube umuntu omunye obawo ngoba mkhulu waye ngikubuza lento ama relationship aqedwe yileyo nto leyo ngoba manje nathi abubhuti banokushiya mabacala bezwa bathi hayi umuntu wamseka nobiza athi hayi wena uzofika ungenzela imihlola le simoshelwa abantu abayenza imihlola engekho into esingayazi umuntu bathi uthe makaphuza wavukelwa idlozi le emathaveni o emaphabini or wherever so abayeke mkhulu batshele bayekele bayasimoshela ngoba manje abobhuti bayasaba ukusishela bathi siba nama-worries emijayiveni uyayibona into enjalo kuthiwa sizovukwa ama-worries hayi wena mele uyicele emsamo uyayibona into enjalo ayikho leyo nto ukuthi into yemimoya abantu bayithathe bayifake ekhanda ingakho ngiyaye ngithi mina bona mesingakhipha umqondo wobungoma la emakhaya sizoba nomali siphile kahle because omunye umuntu lento ithatha ibeke ekhanda nala hamba khona nginedlozi mina omunye akakhuzwa nasekhaya omunye akakhuzwa nasekhaya hayi nginedlozi umkhulu wami akafuni ngithethise umkhulu kakade umoya ingane uyingane you understand no mama hlonipha ubaba wasekhaya nikeza ubaba imfanelo nengane azibona umama la ekhaya khuleka nje nobomama uyoba isangoma ukufika ama client ubogobela le emsamo la ekhaya musendlini iba umuntu entuzophila kamnandi kanjani and abantu yabona khona into abantu abangayi understand especially thina abelaphi yabona abantu abakuhloniphi ngoba isangoma abana umsebenzi nobungoma abana umsebenzi nobunyanga kodwa abantu bahlonipha ngani ngawe ngempatho yakho wena ngendlela osiphethe ngayo nezinto othi uzenza zenzeke babona ukuthi hayi man yazi lo muntu uyaphila yazi lo muntu bekasukela wayala babahlonipha ngesimo abakubona uyiso lokhu progress yaphambili na ukhula nangenhlonipho nangediscipline lena abantu bazokuthi babe bazi ukuthi hawu isangoma uzobona ngani noma umuntu uzoza emkhuluma enginephupho ukuthi hayi angimazi mos lo muntu uyakwazi ukuthi uyinyanga but ukuthi uyasihlonipha ngithi abantu abadala uyabahlonipha so kumele sinike abantu iplatform emhlabeni because kumele sikhumbule ukuthi hayi ukuthi sonke sinobizo kumele wazi uku-accommodate nabanye abantu ngikwazi ukuhlala kahle sesivala mkhulu mina esayidini lami yangivala ngizokhuluma nabo sisi gezani guys abobhuti bakhona niyekele ukuloko nithwele amabhayi banokuthola namabhayi ekhanda kufakwa ama-360 mkhulu khona iwive abathi 360 kuyaqhinwa udwebishiya ufaka ama-eyelash ugeze unuke kamnandi ukuthatha ibhegi yakho uphume uhambe uyekele ibhayi emsamo nabo bhuti babe right aloku busy kuthengwa amakha man loku busy usinukisela ngempepho ufuna sikusabe uyabona noma sikubona so uthi into engekho like uthando lukhona uNkulunkulu udalile uthando akekho umuntu okungamelanga ukuthi uthando abe nalo akekho azange alikhethe ukuthi lifanele abanjani sonke lusifanele lusanele uthando so mabageze nemkhulu badwebishiya banuke kahle man babe right mele kube nomehluko mawusebenza umuntu ne noma kubona ungamsebenzi uthi mawuthi uhlangana naye molathi hawu kanti uzishaya zibe nje uyabo hayi ukuthi makakubona nje abone lo yamuntu lo ya phela le impahla ziyasigugisa lezi zabo mgogo lezi so uzibalekisa nabakhwenyana so ucabanga ugugile usumuntu emanzini uphinde futhi amall uzomthola lapha umuntu uyabo so in closing ama closing comments wakho wena ukuthi abantu utheni uthemele simcela umuntu
yes umuntu kumele uyacelwa Yeah. umuntu emsamo ufana yabona khona nenye into khona abantu abathi angithola abantwana Yeah. you understand kwesinye isikhathi kusuke ukuthi akavalwanga from ukudala umntwana uyacela Yeah. and into abangayazi Yes. umuntu uyamisela inkamba Yes, uyamisela naseBhayibhelini Yes. mkhulu uHana umntwana wayengamtholi wamcela uNkulunkulu wamupha. Uyacelwa umntwana not ukuthi sometimes unomntwana awunamntwana ngoba ikhesi cha uyamcela nomuntu uyabhuqa emsamo umcela ungabe noma somtholile futhi locabanga ukuthi uye Yeah. uyele emsamo Uyobuza ngaye. understand uyobuza kahle ukuthi hayi kunensizwa yakabani kunje ubike ngendlela idlozi liphila kuwo Yeah. you understand and enye into futhi yokubika idlozini lenzelani idlozi ukuthi belingakutholi la ekhalazi ukuthi lokufunaphi We are allowed to ukujola if asishadile asikakathatha. hayi angithi usafuna Emshadweni mangilokhe nobhuti ngahamba naye ubhuti mangabe mina naye siyazwana ngokwenkulumo. ngobuye uhlamba Mangibuya ngenza into ezifanelekile. ifanelekile Number 3 engikufundile mangabe kuthi wahlukana naye